Dinsanak nang berataan, sebelum kita mendengarkan kisah nang ini, hendaklah dinsanak berataan menyediakan buku gambar kabar baik nang harus dibuka sambil mendengarkan kaset nang ini. Dinsanak berataan, selamat mendengarkan dan maitihi gambarnya. Gambar 1. Mengenai sebelum alam semesta diulah. Nang paling pemulaan nang ada itu hanyalah Allah. Sebelum alam semesta ini diulah, waktu itu kadada manusia, kadada binatang, kadada pohon, kadada matahari, pokoknya semuyaan kadada. Waktu itu keadaannya kadap banar lawan kada taatur. Hanya lawan bapandir atau bapirman haja Allah menjadiakan semuanyaan yang ada di dunia ini. Misalnya kayak matahari, bulan, bintang, dan lain sebagainya. Sebarataan yang dijadiakan oleh Allah itu jagar disediakannya untuk keperluan manusia yang akan datang. Gambar 2. Allah bapandir atau bapirman. Buku yang ada di dalam gambar ini disambat Alkitab. Kisah atau kabar yang ada di sini kami ambil berasal dari Alkitab. Melalui Alkitab, Allah bapandir kepada kita. Alkitab menjelaskan mengenai Allah lawan perintah-perintahnya. Allah sangat mengasihi manusia. Alkitab menunjukkan kayak apa caranya supaya manusia selamat lawan terhindar dari dosa-dosa. Gambar talu, alam semesta diulah. Limbah Allah menjadiakan langit lawan bumi, Allah juga menjadiakan nang kayak misalkan burung, iwak, binatang, lawan nang lain-lainnya. Sebarataan yang dijadiakannya itu sangat baik. Allah juga menjadiakan manusia. Allah ketujuh benar bapandir bergaul lawan manusia nang dijadiakannya itu. Allah mengangkat manusia supaya manusia itu menjadi penguasa atas alam yang dijadiakannya itu. Allah menghendaki supaya seberataan yang dijadiakannya itu hidup rukun. Gambar nang keempat, Adam lawan Hawa. Lalakian nang paling pamulaan banar dijadiakannya adalah Adam. Lawan bibinian yang paling pamulaan banar dijadiakannya ngarannya Hawa. Adam lawan Hawa hidup rukun, bahagia banar inya berdua. Dan waktu itu inya berdua hidup di dalam kabun. Kabunnya itu diberi ngaran Kabun Eden. Allah berfirman kepada Adam, sebarataan buah yang ada di kabun ini boleh ika makan. Tetapi buah yang ada di tengah-tengah kabun ini janganlah ika makan. Amun ikam memakan buah ini, maka ikam akan dihukum. Tetapi limbah itu, iblis datang dan menipu Hawa lawan Adam. Sehingga Adam lawan Hawa melanggar perintah Tuhan dan memakan buah nang itu. Adam lawan Hawa sudah berbuat dosa, sehingga Allah menghukum inya berdua. Walaupun nang kaya itu, Allah tetap mengasihi Adam lawan Hawa. Allah berjanji akan mengirim seorang juru selamat nang akan menghapus dosa inya berdua. Gambar nang kelima, Kain lawan Habil. Adam lawan Hawa sudah gugur ke dalam dosa. Seberataan keturunan Adam lawan Hawa juga umpatan tergugur ke dalam dosa. Orang nang maingkut kayu ini ngarannya Kain. Kain itu adalah anak Adam.
Tetapi Kain kada suka lawan adingnya yang ngarannya Habil. Suatu kali Kain membunuh adingnya. Kain sudah berbuat dosa. Dinsanak berataan lawan ulun jua sering berbuat dosa. Cuma kita supan untuk mengakuinya. Kita rancak benar berbuat dosa, misalkan nang kaya bejinah, berdusta, membunuh, mengambil ampun orang lain, lawan nang lain-lainnya. Tuhan kada suka banar lawan dosa-dosa nang kaya itu. Gambar nang keenam, Bahtara Nuh. Manusia keturunan Adam itu makin lawas makin jahat, sehingga Allah akan menghukum keturunannya berataan. Baah nang ganal banar cagaran datang sebagai hukuman dari Allah. Tetapi masih ada orang yang percaya kepada Allah. Ngaran orang itu adalah Nuh. Allah menyuruh Nuh supaya inya maulah bahtera yang ganal. Imbah bahtera itu tuntung, Nuh lawan keluarganya masuk ke dalam bahtera nang itu. Nuh juga berusaha menyadarakan orang nang lain supaya batubat. Tetapi bubuhannya kada percaya lawan Allah bahwa Allah akan menghukum bubuhannya itu. Gambar 7, Baah nang ganal. Imbah Nuh lawan keluarganya masuk ke dalam bahtera, Allah saurangan nang mengunci lawang bahtera itu. Hujan nang daras banar turun selawas 40 hari 40 malam, sehingga baah nang ganal terjadi. Seberataan nang ada di bumi tanggalam gara-gara banyu baah nang ganal itu. Orang nang banyak itu hanyar hendak umpat Nuh masuk ke dalam bahtera itu. Tetapi sudah terlambat karena Allah telah mengunci lawang bahtera itu. Seberataan orang nang ada di luar bahtera itu mati karena bubuhannya kada percaya lawan Allah. Hanya Nuh lawan keluarganya nang selamat, sebab keluarga Nuh itu taat lawan Allah. Gambar nang 8, Abraham, Sarai lawan Ishak. Abraham itu adalah keturunan dari Nuh. Abraham percaya lawan Allah. Allah berjanji kepada Abraham lawan Sarai, bininya nang mandul itu, bahwa bubuhannya Kaina akan berisi anak. Limbah bubuhannya tuha banar, hanyarlah bubuhannya itu berisi seorang anak lalakian. Anak nang itu diberi ngaran Ishak. Allah berjanji liwat keturunan Ishak nang ini akan datang Kaina seorang juru selamat. Penyelamat itu cagaran menghapus dosa manusia, yaitu dosa dinsanak nang berataan lawan ulun jua. Gambar nang 9, Musa lawan perintah Allah. Musa adalah keturunan dari Abraham. Musa itu orangnya percaya lawan Allah. Suatu hari Allah menyuruh Musa menaiki gunung Sinai. Pas di atas gunung itu Allah memberi Musa perintah-perintahnya. Pada gambar nang ini kita maitihi bahwa Musa sudah turun dari gunung. Di tangannya inya membawa perintah Allah. Allah menyuruh Musa supaya inya menyampaikan perintah-perintahnya itu kepada orang-orang yang banyak. Allah hendak supaya orang-orang taat lawan perintahnya. Gambar nang ke-10, 10 perintah Allah. Sebagian matan 10 perintah Allah itu ada dalam gambar ini. Gambar nang sebelah kiwa bagian atas. Jangan menyembah patung atau berhala-berhala nang lainnya.
Gambar nang di tengah bagian atas, dalam seminggu ada 6 hari gasan kita begawi. Wan hari nang ketujuh adalah hari gasan istirahat lawan sembahyang kepada Allah. Gambar nang sebelah kanan bagian atas, anak-anak harus menghormati orang tuanya. Gambar sebelah kiwa bagian bawah, jangan membunuh orang. Gambar nang di tengah bagian bawah, jangan bajinah. Jangan menghendaki bini orang lain selain bini kita seorang. Gambar sebelah kanan bagian bawah, jangan mancuntan. Jangan hendak lawan ampun orang lain. Amun kita taat lawan patuh kepada perintah Allah ini, maka hidup kita akan diberkahi. Gambar nang kasabalas, korban gasan menghapus dosa. Pada zaman Abraham lawan Musa dahulu, amun ada orang nang berbuat dosa, maka Allah menyuruh orang itu supaya inya mengurbanakan domba. Orang itu mengurbankan domba sebagai tanda bahwa inya sudah menyadari dosa-dosanya. Wayah ini kita kada usah lagi mengurbanakan domba atau binatang nang lain gasan menghapus dosa kita. Karena Allah sudah menjalma menjadi manusia, yaitu Yesus. Lawan Yesus itu sudah mati menanggung dosa-dosa din sanak berataan. Yesus dipukul, bahkan inya dibunuh. Tetapi pada hari nang katalu inya hidup pulang. Seharusnya kitalah nang menanggung hukuman itu karena kita banyak banar berbuat dosa. Tetapi karena Allah sayang banar lawan kita, sehingga hukuman itu diambilnya lawan ditanggungnya saurangan, agar kita nang percaya lawan inya kada binasa, tetapi memperoleh hidup nang kekal selawas-lawasnya. Amun kita mengakui dosa lawan percaya lawan Yesus, maka seberatan dosa kita itu akan diampuni oleh Yesus. Gambar nang ke-12, malaikat lawan Maria. Kayak inilah caranya Tuhan Yesus datang ke dunia ini. Inya mengganapi janji Allah kepada Adam lawan Hawa dahulu. Ada seorang bebinian nang ngarannya Maryam. Inya masih bujang lawan belum pernah guring lawan siapapun. Tetapi inya sudah bertunangan lawan orang nang ngarannya Yusuf. Pas suatu hari, seorang malaikat datang menjumpai Maria. Malaikat nang itu berpandir kepada Maria, Roh Kudus dari Allah akan maulah ikam mengandung seorang anak laki-laki. Anak itu diberi ngaran Yesus. Malaikat itu memadahi Yusuf jua tunangannya itu lewat mimpi. Yusuf hakun jua mengambil Maria gasan bininya. Tetapi Yusuf masih belum guring bercampur lawan bininya itu sebelum anak itu lahir. Yesuslah penyelamat nang kawa menyelamatkan manusia dari dosa. Gambar nang ke-13, Tuhan Yesus lahir. Kira-kira 9 bulan lawasnya limbah itu, suatu malam Maria melahirkan seorang anak lalakian. Pada malam itu jua malaikat Tuhan datang kepada sekelompok gembala nang menjaga kambing dombanya. Malaikat itu berpandir, pada malam ini jua seorang juru selamat nang dijanjikan Allah sudah lahir, ngarannya Yesus. Limbah itu para gembala tulak mencari Yesus, gasan menyembahnya. Yesuslah nang kawa mahapus dosa din sanak berataan. Gambar ke-14, Yesus kaya manusia biasa jua. Yesus bertambah ganal kaya anak nang biasa jua. Pada gambar nang sebelah kiwa, kita maitihi Tuhan Yesus pada waktu inya berumur 12 tahun.
inya kawa mengajar tentang Allah kepada ahli-ahli agama. Yesus mengetahui segala sesuatu karena inya adalah Allah. Pada gambar yang sebelah kanan, kita maitihi wayah itu Tuhan Yesus berumur 30 tahun. Inya lagi mengajar orang banyak. Ada jua orang nang hakun percaya, tetapi ada jua orang nang kada hakun percaya lawan Yesus. Tetapi Allah memadahkan bahwa Yesus itu adalah Allah seorang. Allah hendak supaya kita taat lawan ajaran Yesus. Gambar nang ke-15, Yesus maulah mujizat. Allah nang kita percaya itu ngarannya Yesus. Inya hibat banar lawan inya berkuasa. Yesus lebih berkuasa daripada dukun ataupun sitan-sitan. Itihi gambar nang sebelah kiwa. Yesus kawa menyembuhkan mata orang nang buta itu. Itihi gambar nang di tengah. Yesus kawa menghidupkan orang nang sudah mati. Itihi gambar nang sebelah kanan. Yesus kawa berjalan di atas banyu. Tuhan Yesus itu kawa menolong hidup di sanak berataan. Karena Tuhan Yesus itu adalah Allah nang maha kuasa. Gambar nang ke-16, Yesus ditangkap wan disiksa. Yesus terus berbuat baik lawan inya kada pernah berbuat dosa. Yesus mengajarkan mengenai Allah lawan orang banyak. Lawan Yesus hendak supaya seberataan orang taat lawan inya. Yesus memadahkan lawan orang banyak bahwa manusia itu orang berdosa. Tetapi bubuhannya itu malah sangit wan menangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dipukul, dihina oleh bubuhannya itu. Tetapi Tuhan Yesus kada melawan. Apa sebabnya? Tuhan Yesus rela menderita yang kaya itu dengan maksud inya menanggung dosa kita berataan. Gambar nang ke-17, Yesus disalib. Limbah mereka menyiksa Tuhan Yesus. Limbah itu jua bubuhannya itu menyalib Tuhan Yesus di kayu salib. Tetapi Allah memadahkan bahwa kematian Tuhan Yesus itu karena dosa-dosa kita. Tuhan Yesus menanggung dosa din sanak berataan lawan ulun jua sampai inya mati. Amun kita hendak mengakui dosa kita lawan percaya lawan inya, maka kita akan diselamatkan. Apakah din sanak berataan hendak percaya lawan Yesus? Apakah din sanak berataan jua hakun berterima kasih lawan Tuhan Yesus nang sudah menyelamatkan din sanak berataan? Gambar nang ke-18, Tuhan Yesus hidup pulang. Limbah Tuhan Yesus mati di kayu salib, seorang kawalnya mematak inya. Yesus dipatak di dalam guha pada bukit batu. Limbah itu lawang kuburan itu ditutup lawan batu nang ganal. Talu hari limbah itu Maria lawan kekawalannya datang ke kuburan itu. Tetapi Tuhan Yesus kada ada lagi di kuburan itu. Nang ada hanyalah malaikat. Malaikat itu memadahkan lawan bubuhannya. Tuhan Yesus kada ada lagi di sini. Yesus hidup pulang. Sampai wayah ini Tuhan Yesus terus hidup. Amun kita hendak berdua lawan inya, Tuhan Yesus pasti mendengarkan doa-doa kita. Lawan inya itu terus memelihara hidup kita. Gambar nang ke-19 mengenai Thomas. Limbah Tuhan Yesus itu hidup dari kematiannya, banyak orang nang tatamu lawan inya, bahkan bapandir lawan inya. Seorang muridnya yang ngarannya Thomas kadada pada waktu Yesus menampakkan dirinya. Sehingga Thomas kada hakun percaya bahwa Tuhan Yesus itu hidup pulang. Thomas bepadah,
Amun aku baru melihat bakas luka di tangannya, aku kadahakun percaya bahwa inya sudah bangkit. Limbah itu Tuhan Yesus datang lawan Thomas dan memperlihatkan bakas lubang dan luka di tangannya. Hanyarlah Thomas percaya bahwa Yesus sudah bangkit, karena inya tatamu langsung lawan Tuhan Yesus. Tetapi sebujurnya Tuhan Yesus itu hendak kita percaya lawan inya, walaupun kita kada melihat inya. Gambar nang ke-20, Yesus naik ke surga. Imbah Tuhan Yesus itu bangkit, 40 hari setelah itu, Yesus membawai murid-muridnya ke sebuah bukit. Di sana inya bepadah lawan murid-muridnya. Sakarang jua ulun hendak bulik ke surga. Limbah aku bulik kaina, bubuhan ikam harus mengisahkan aku ke seberatan orang. Padahakan lawan seberatan orang bahwa ulun sudah disalipakan, gasan menanggung hukuman dosa bubuhannya berataan. Dan seberataan orang nang percaya lawan ulun, dosa bubuhannya itu akan diampuni. Kaina bubuhannya berataan bulih umpat aku ke surga. Imbah itu murid-muridnya maitihi Tuhan Yesus tak angkat ke surga. Limbah itu 2 malaikat Tuhan datang wan bepandir lawan murid-murid Tuhan Yesus. Suatu hari kaina Tuhan Yesus akan datang pulang. Amun Tuhan Yesus datang, inya akan membawa sabaratan orang nang percaya lawan inya bulik ke surga. Handakkah din sanak berataan percaya lawan Yesus supaya kaina masuk ke surga? Gambar nang ke-21, kayu salib. Kayu salib mengingatkan lawan kita akan kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus kada berdosa, walaupun nang kaya itu, inya rela disiksa, bahkan mati di kayu salib, gasan menanggung hukuman dosa kita, yaitu dosa din sanak berataan lawan ulun jua. Limbah mati, Tuhan Yesus hidup pulang, lawan inya berdiam di surga. Wayah ini, ia terus bersedia menolong orang yang percaya lawan inya. Amun kita mengakui dosa kita, lawan percaya ke Tuhan Yesus, maka dosa kita berataan dihapus oleh Tuhan Yesus. Kaina kita boleh berdiam lawan Allah di kerajaan surga. Gambar nang ke-22, 2 jalan. Tuhan Yesus memadahkan ada 2 jalan, yaitu jalan nang libar lawan nang halus. Setiap orang tumatan inya lahir sudah ada di jalan nang libar. Jalan nang libar ini menuju hukuman ke neraka nang kada kawa padah. Amun orang percaya lawan Yesus, lawan taat ke perintahnya, maka inya berpindah dari jalan nang libar ke jalan nang halus. Jalan nang halus ini menuju hidup lawan Allah di surga. Apakah din sanak berataan hendak percaya lawan Tuhan Yesus? Lawan hendak berjalan di jalan nang halus? Amun din sanak hendak, padahakan lawan Tuhan Yesus kaya ini. Tuhan Yesus, ulun mengakui bahwa ulun ini berdosa. Ulun percaya bahwa Tuhan sudah mati di salib, gasan menanggung hukuman dosa-dosa ulun. Tuhan Yesus, ampunilah dosa ulun, dan ubahlah hidup ulun. Ulun hendak berdiam lawan Allah di surga. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Amun din sanak bujur-bujur bepadah kaya itu lawan Tuhan Yesus, Tuhan Yesus pasti mengangkat din sanak menjadi anak-anaknya. Dan Allah menjadi Abah gasan din sanak. Gambar nang ke-23, anak-anak Allah. Orang nang percaya bahwa Tuhan Yesus mati gasan menanggung hukuman dosanya, dosa orang itu diampuni. Tuhan Yesus mau ubah hidupnya supaya lebih baik.
Urang nang talah mengalami hal inilah nang sabujurnya disambat urang nang talah percaya. Inya kawa mangiau Allah itu Abah. Lawan inya disambat anak-anak Allah. Allah sayang banar lawan seberatan urang, tumatan berbagai macam suku lawan berbagai macam bangsa. Dalam gambar nang ini, kita maitihi Tuhan Yesus lagi menerima seberatan urang nang percaya lawan inya. Allah hendak supaya dinsanak berataan lawan ulun jua, percaya lawan Tuhan Yesus, lawan menjadi anak-anak Allah. Gambar nang ke-24, Yesus lawan Nikodemus. Dalam gambar nang ini, kita maitihi Tuhan Yesus lagi bapandir lawan saurang guru agama nang ngarannya Nikodemus. Tuhan Yesus memadahkan gasan inya supaya orang kawa masuk ke dalam surga, maka hidupnya itu harus berubah menjadi baru. Hanya Roh Kudus saja nang kawa maubah hidup manusia. Sedangkan kita saurangan kada kawa maubahnya. Meskipun lawan amal lawan perbuatan baik nang kita lakukan. Karena kita berataan sudah tergugur ke dalam dosa. Amun kita mengakui dosa lawan percaya ke Yesus nang kawa mahapusakan dosa kita, maka Roh Kudus akan maubah hidup kita menjadi baru. Limbah itu, Nikodemus mengakui jua dosanya. Lawan percaya bahwa Tuhan Yesuslah nang kawa menyelamatkan hidupnya. Tetapi, kaya apa lawan dosa din sanak berataan? Gambar nang ke-25, Roh Kudus turun. Matan Tuhan Yesus ada di dunia ini. Inya berjanji akan mengirim roh penolong gasan murid-muridnya. Limbah Tuhan Yesus bulik ke surga, murid-muridnya berkumpul lawan berdoa bersama-sama. Tiba-tiba Roh Kudus turun lawan berdiam di bubuhannya. Roh Kudus memberi kuasa lawan bubuhannya, gasan maulahkan apa nang diperintahkan oleh Tuhan Yesus. Roh Kudus menjadi penghibur lawan panolong gasan bubuhannya. Roh Kudus manulung bubuhannya gasan mengerti firman Allah. Roh Kudus berdiam ka seberatan urang nang basarah diri lawan Tuhan Yesus. Urang nang sudah percaya lawan Tuhan Yesus kada usah lagi meminta tolong kepada roh-roh nang lain. Karena Roh Kudus hendak banar manulung urang nang sudah percaya. Tetapi gasan maulahkan hal-hal nang menyenangkan hati Allah. Gambar nang ke-26, berjalan di dalam tarang. Urang nang kadahakun percaya lawan Tuhan Yesus, sama haja lawan urang nang berjalan di dalam galap. Bubuhannya rancak banar tasasat lawan gugur, karena bubuhannya kada baisi lampu. Bubuhannya memerluakan urang nang kawa menunjukkan jalan nang salah lawan jalan nang banar. Urang nang talah percaya lawan Tuhan Yesus, sama lawan urang nang berjalan dalam tarang. Karena Roh Kuduslah nang menunjukkan jalan gasan urang itu. Roh Kudus menarangi jalan hidup kita lawan firman Allah. Gambar nang ke-27, taat lawan firman Allah. Urang nang talah percaya adalah ampun Tuhan Yesus. Karena itu, hidupnya harus maulah Tuhan Yesus ketujuh lawan inya. Inya harus taat lawan perintah Tuhan Yesus, lawan setia dalam sembahyang. Inya harus rajin berdoa, lawan rajin mendengarkan firman Tuhan. Alkitab memadahkan bahwa orang nang talah percaya kada boleh lagi berzina, berkelahi, mencuntan, menyembah berhala, berdusta, lawan berbuat jahat nang lain-lainnya. Inya harus bergaul baik lawan sabarataan orang. Gambar nang ke-28, keluarga nang talah percaya.
Keluarga nang talah percaya, hidupnya harus sesuai lawan firman Allah. Suami nang talah percaya, harus bujur-bujur sayang lawan bininya. Kayak itu juga bini nang talah percaya, inya harus hormat lawan lakinya. Laki bini harus saling setia, lawan kada boleh lagi hendak ke bini atau laki orang lain. Antara laki bini itu harus saling tulung menulung. Inya harus memelihara anaknya dengan baik, lawan mengajarakan juga tentang Tuhan Yesus ke anak-anaknya. Keluarga nang baik harus terus berdoa saban hari. Gambar nang ke-29, menyayangi orang lain. Allah menyuruh orang nang talah percaya supaya menyayangi orang lain, termasuk orang yang memusuhi dan melakukan kejahatan lawan inya. Pada gambar nang sebelah kiwa, kita maitihi dua orang nang sebelumnya bermusuhan. Tetapi wayah ini inya bebaikan pulang. Pada gambar nang sebelah kanan ini, kita maitihi orang menulung orang nang sedang kena musibah. Padahal orang nang ditulungnya ini adalah orang nang dahulu memusuhinya. Orang nang talah percaya harus berbuat baik ke seberatan orang, lawan hakun mengampuni orang nang berbuat salah lawan inya. Amun kita mengampuni dosa orang lain, maka Allah juga mengampuni dosa kita. Gambar nang ke-30, Tuhan Yesus nang berkuasa. Dalam gambar nang ini, kita maitihi dua orang nang lagi membakar patung, jimat-jimat, barang-barang keramat dan sebagainya. Orang nang talah percaya lawan Tuhan Yesus, kada boleh lagi minta tolong lawan dukun, patung, jimat, barang-barang keramat atau roh orang mati. Karena Tuhan Yesus lebih berkuasa dari apapun jua. Amun dinsanak garing atau merasa takut, jangan minta tolong lawan dukun, barang-barang keramat atau jimat atau roh-roh orang mati. Minta tolonglah lawan Tuhan Yesus. Berdoalah lawan inya. Padahakan apa nang dinsanak perluakan. Tuhan Yesus sayang benar lawan dinsanak. Tuhan Yesus pasti mendengar doa dinsanak. Lawan inya terus bersedia menolong dinsanak. Gambar nang ke-31, mengusir setan. Dalam gambar nang ini, kita maitihi orang nang dirasuki setan. Seberataan tali lawan rantai yang maikat inya, kawak diputusakannya. Karena setan nang ada di dalamnya itu gancang banar. Tuhan Yesus datang dan mengusir setan nang ada di dalam orang itu. Orang itu menjadi waras. Setan terpaksa keluar dari orang itu karena setan takut lawan Tuhan Yesus. Kada usah percaya lagi lawan setan, karena Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa daripada setan. Amun dinsanak diganggu oleh setan, jangan minta tolong lawan dukun. Minta tolonglah lawan Allah dalam ngaran Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti mengusir setan-setan itu. Gambar nang ke-32, umpat lawan Yesus. Iblis atau setan adalah musuh Tuhan Yesus, lawan musuh orang-orang yang telah percaya kepada Tuhan Yesus. Setan berusaha menipu orang-orang yang telah percaya, supaya orang-orang yang telah percaya itu lupa lawan Allah. Setan maulah orang yang telah percaya terus memikirkan mengenai duit, pakaian, makanan, dan lain-lain. Tetapi orang yang telah percaya harus tetap taat lawan setia ke Tuhan Yesus. Orang yang telah percaya kada hakun sampai bahisi hutang. Inya terus tak ingat akan janji Tuhan, yaitu seberataan yang diperluakannya pasti disediakan oleh Tuhan Yesus. Gambar nang ke-33,
apabila orang percaya baulah dosa lagi. Dalam gambar nang ini, kita maitihi seorang anak lalakian nang banyak berbuat dosa. Inya mahamburakan duit nang didapatinya dari abahnya. Inya tulak meninggali ayahnya, gasan bajudi, bajinah, mabuk-mabukan, dan lain-lain. Limbah duitnya habis, lawan kekawalannya meninggali inya, hanyalah inya menyesal. Inya mengambil keputusan bulik lagi ke abahnya, dan inya minta ampun lawan abahnya. Karena abahnya sayang banar lawan inya diterima kembali dan diampuni. Amun kita jua baulah dosa, kita jua harus menyesali dosa kita lawan bertobat. Kita harus mengakui dosa kita di hadapan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus sayang banar lawan kita seberataan. Tuhan Yesus pasti mengampuni dosa kita seberataan. Firman Tuhan bepadah ke kita, amun kita mengakui dosa kita, maka Tuhan jua setia lawan adil, sehingga inya mengampuni seberataan dosa kita, lawan menyucikan segala kejahatan kita. Gambar nang ke-34, urang garing. Sabarataan orang, apakah orang itu percaya atau belum percaya, seberataannya kawa garing. Dalam gambar nang ini, kita maitihi orang nang barabah karena garing. Orang kawa garing karena makan makanan nang kada baik, karena minum minuman nang kada baik, lawan inya kada merawat awaknya dengan baik. Orang jua kawa garing karena dirasuki sitan, atau karena guna-guna. Amun orang nang telah percaya garing, apakah nang harus diulahnya? Inya harus berdoa ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti mendengarakan doa din sanak seberataan. Tuhan Yesus baisi kuasa mawarasakan orang nang kena garing, atau segala macam penyakit. Amun ada dokter atau rumah sakit, kawa jua baubat ke sana. Tuhan Yesus kawa jua memakai ubat-ubat itu, gasan mawarasi din sanak berataan. Tetapi din sanak jangan tulak ke dukun. Minta tolonglah ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa daripada sitan atau dukun. Gambar nang ke-35, orang mati. Amun orang nang telah percaya ke Tuhan Yesus, apabila inya mati, maka awaknya dipatak, tetapi jiwanya akan ke surga, karena dosanya sudah dihapus oleh Tuhan Yesus. Amun orang nang belum percaya ke Tuhan Yesus, apabila inya mati, maka awaknya dipatak jua, tetapi jiwanya dihukum di dalam neraka, karena inya masih baisian dosa. Kayak pak seandainya wayah ini din sanak seberataan mati, apakah dosa-dosa din sanak seberataan sudah diberasihakan dari dosa-dosa itu, supaya din sanak seberataan kawa ke surga? Gambar ke-36, awak Tuhan Yesus. Setiap bagian dalam awak kita ini baisi tugasnya masing-masing. Misalnya mata gasan maitihi, muntung gasan bepandir, talinga gasan mendengar, wan tangan gasan begawi. Misalnya ada satu bagian haja nang sakit, maka seluruh awak terasa sakit. Allah memadahkan bahwa setiap orang nang telah percaya adalah bagian-bagian dari awak Tuhan Yesus. Lawan Tuhan Yesus sebagai kepala gasan awak itu. Seberataan orang nang telah percaya baisi tugas yang berbeda-beda jua. Misalnya ada nang gasan bakutbah, ceramah, mengajar, menyanyi, memuji Allah, lawan menolong orang-orang nang lainnya. Seberatan orang nang telah percaya adalah saksi gasan Tuhan Yesus. Seberatan orang nang telah percaya harus saling menyayangi dan saling menolong.
Gambar nang ke-37 bakumpul gasan basambahyang. Allah memerintahkan dalam setiap minggu itu kita harus menyediakan waktu kita gasan basambahyang ke Tuhan. Seberatan orang nang telah percaya harus bakumpul bersama-sama gasan badua, menyanyi memuji Allah lawan mandangarakan ajaran firman Tuhan. Satu orang nang benar-benar percaya inya kawak mengajar firman Tuhan. Orang nang telah percaya harus terus ingat akan hari kematian lawan hari kebangkitan Tuhan Yesus sampai inya datang pulang. Gambar nang ke-38 Tuhan Yesus datang pulang. Wayah ini Tuhan Yesus ada di surga. Tapi suatu hari kaina inya pasti datang pulang ke dunia ini. Amun inya datang, maka sebaratan orang nang percaya lawan inya akan dibawa ke surga. Tetapi orang nang kada percaya lawan Tuhan Yesus akan ditinggal dan dihukum di dalam neraka. Orang nang belum batubat lawan hidupnya belum berubah, inya akan dihukum jua. Apakah dinsanak berataan sudah siap amun Tuhan Yesus datang wayah ini jua? Gambar nang ke-39 menghasilkan buah. Mantan pohon kita menghendaki ada buah. Dahan nang kada babuah akan ditatak wan dibanam di dalam api. Tuhan Yesus meumpamakan dirinya sebagai sabatang pohon. Lawan orang nang telah percaya lawan inya sebagai dahan-dahannya. Matan orang nang telah percaya Tuhan mengharapkan akan muncul buah-buah nang baik. Nang dimaksud buah-buah nang baik itu adalah sayang lawan orang lain, ada sukacita, setia bersembahyang, selalu bersedia menolong orang lain, hidupnya jujur, lawan hidupnya nang bersih. Buah-buah itu akan muncul dalam hidup orang nang telah percaya karena kuasa matan Roh Kudus. Hidup orang nang telah percaya ke Tuhan Yesus harus lebih baik daripada hidupnya nang dahulu. Gambar nang ke-40 bakisah ke orang lain. Apakah dinsanak telah percaya ke Tuhan Yesus? Amun dinsanak bujur-bujur percaya, padahakan lawan keluarga dinsanak berataan bahwa Tuhan Yesus itu baik. Padahakan jua lawan kakawalan dinsanak berataan bahwa Tuhan Yesus itu sayang jua lawan bubuhannya. Padahakan jua bahwa hatimu sudah tenang, lawan kada lagi takut ke hantu atau setan. Tuhan Yesus telah menyediakan wadah di surga, gasan dinsanak nang banar-banar percaya. Padahakan jua lawan saberataan orang bahwa ada wadah di surga gasan bubuhannya nang hendak percaya ke Tuhan Yesus. Sebaliknya dinsanak berataan ada wadah hukuman gasan orang-orang nang menolak Tuhan Yesus. Padahakan jua bahwa Tuhan Yesus hendak menyelamatkan sebaratan orang supaya kada dihukum dalam neraka. Apakah dinsanak hendak menjadi saksi gasan Tuhan Yesus? Pikirakan hal ini bujur-bujur, lawan ambillah keputusan yang benar. Tuhan Yesus memberkati dinsanak-dinsanak seberataan.